Horas madihita saluhuna damang denang di diapita maringanan di bagasan satikyon. Pajupang mahita di pasejarah sekolah sahabat menguduti pasejaran di pasejarah papituho kita sonari nomor judul tinuguni pangaropan. Damang dok denang hupangido hami itu damang dok denang asa totong lamar gogo lam semangat kami na parade honon unang lupa halak damang denang di picik mak tombol subscribe na ditoro asa tungboy tabas semangat kami nalang mengulahon jala boy saksar barita nolon marhite pasejar sekolah sahabat marhata batak. Songon siya pilo di hita di bagas semingguan na dienet mes yang Yesaya 25 ayat sia songon mah hatana. Jadi dohonon ni halak ma di ari na sasadai ida ma odo de batata na hita aposi na mangurupi hita di soddo Jehovah na hita aposi marolopolop mahita jalam marlas niroha mida hatuaon nai martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah mauliate Tuhan yakorope di hami Tuhan tiki nalau marsiajar siap persiajaran sekolah sahabat siang dia ma Tuhan persiajaran nah buka hami jalan menugudung hami lam conok lam maria hami manomu haurom napa doani wasatami tiki nami Tuhan tuh marhite gua nana menumatu mokopami ima Yesus amin. Damang denang di pasejaraton tinuguni pangaropan. Damang denang haroroni Yesus napadua halioni gabesada ipola ni jamita di Bibel. Ia songon bonang sere na margajang bisa dok isi ni bukui. Sahalak sarjana mabilangi adong 1245 hata taringot di haroro ni Kristus napadua halion di buku pada narobi. Sia 200 biddu di padan nai baru adong 300 hata taringot haroroni Kristus mengulahi sada sia 25 ayat pabahuni 20 tolu sia 27 buku padan nai baru maka tahun bari talas nirohai damang dainang sira seniroh dihita di bagasa satikyon sia nuju sonari bakkan saatu naroto pada alion iman na paimahon haloroni Tuhan mengalak jol managap na Prusia. Dukun reformasi di Eropa jala terjepol alani di persirangan doh perbedaan Protestanisme mulai marurat jala tubuh di luar naib baru dot mai di luar Amerika Serikat di situ rop halak margogo gawe persidohot lau mamaritaon hasitongan jala dang hatadingan hasitongan di haroro ni Yesus na padua hali om manay nagabe tapasrasar ay naro nama Tuhan na padua hali naro nama Tuhan padua hali mangalap jolma na porsia riban siya tonga-tonga na sida ima sahala pangula siyan Huria Baptis na margoar si William Miller marhite persejarah sa Bibel na porsia do ibana tibu na maro Jesusi jala di ujung ngoluna tahe dungi di bukemana mamarita baritai siasada pungan na metmet tungpe di ujung na mengadopi hailaon bolon papatarhon tutorop halak hati goran ni Bibel na hot sahat rodi sadarion si William Miller damang denang nalapas sejarata bahado iba di mana mabaritaon barita nolon napasasar ho barita uni nauli lima haroron ni Tuhan dapat ahli. Akka reformator Protestan dot akka pangarato nawor sian luat Belanda tuluat na baru makalunguton haroron ni Yesus. Dinasida haroron ni Yesus Kristus na padua lihon sada asi arilas ni roha bulon masay di halungut baga-baga harorona na mangulay. John Wycliffe pemaun haroron Yesus nagabe pangaropan ni Huria. Si Calvin makatahon sikat ni sadok reformator uju ibana makatahon taringot hari haroron ni Kristus nago hasangapon nagabe ari nago las ni roha.
idoko si Kelvinon sada hagu lasniro hado namoloro Tuhan na padua halih tung hatop do bototta buasa makaporse haroro ni Kristusi na padua halih nunga mabuan pangaropan dohot lasnirohan ni hala Kristen na porsia di Bibel damang dainang baritay mabuat tu ari di dia di sidang adong parsahito baritay pasok mabaritahon di sidang adong hasusaan dot hamate baritay pabuahon ujung-ujung ni perbadaan patot tangon dohot porang baritay pabuahon damang dainang ari masugot naguk hadamion lasniroha jalarap dohot Kristusi di hatotongon dohot akka na porsia ng ditobus yan narobi disi rodi saliling nililing damang dainang omma nagay pangaropan dito baga-baga haroro ni Tuhan na padua halih di sidang adong bearsa adong isibesang ikon nagabi sila sinirohan haroro ni Tuhan nung nagabi pangaropat tuwak kasisyan na daulat siyan narobi hata pasirangan ni si paluay didolog jitun ay naroro iba na mangulahi manudangi ari-ari niya kasisiyan dungi na sida nang mati di baga sa Kristus di pahehe jalarap dohot na sida na mangulo do pe manomunomu Tuhani tulangitan atong ninna ibana marsia pulam mahamu marhite akka hatay imana ta surat di sada Tesalonik obat ayat 10 rodi 11 marsia pulam mahita marhite ite akka hata ni debata jala omma naga besi hata honot olojol manong mate dinarubi ikut sada pangaropan dinaro Tuhan na padua leon rakmay tanong hehe makana mate diubahom manong akka na mangulu ra na anomu haroro ni Tuhan na padua alih marjaga partikian tutudo akka reformator Protestan porsia di haroro ni Kristus na sitongi di idamata itangiho si pareong jala mardongan hasangapan alay lam tuliling na pangatusion di hatigoran ni debatay muba akka perjamitan na terbalita di abad 10 mengajarhon Kristusi narodo laho pajongjokon harajaon di tanoon jala mabuan hadamios saliling 1000 tahun akka odeng do mabayan hagaleon di haporsiaon jala pangaloyon si palua di hata inde bata sonido nang angka sisa ni Kristus dang mangatu silapatan ni haroro ni si paluay di rohana sida naroi bana nagabe sahal ulu balang nalau manaluhon akka parhatobanon rom ibana ro dadalaho paluahon nasida sian paruhuman doho rate ni si wulis marhide pangatusion si songoni dang diatu sinasida lapatan ni haroronay disondo kom magjaga di partikian dinaro Tuhan na perjulo dang napaluahon manisia sian parhatobanon ni halarom damang dainang at kasisyan na pe sala da mga tusi dang datusi haroro ni Yesus na perjule di haroro ni Kristus na perjulo dan nagabi pese-pese peak di panggagatan Bethlehem sauti do halak na mardida haroro ni alay dinaro iba na padua halio sugot idaw ni nasa mata do iba dang boy Jesus na padua halio ronong hola ronong di pakkat roan nong hola di Medan roan nong di natibo-tibo sude mata dan nong mangida haroro ni debata na padua halio sada sian hatigoran na mga lehon lasmiroha bolon calagok hasangapon na surat to di baga sa Bibeli ima barita di ari haroro ni Kristus na padua alihon lao pasikop baga-baga haluaon boloni tuakka na poson di bata nong leleng tarpujung binahen ni halinu hamatean nunga dileo sada pangaropan na masayarga na patubuho lasniroha
ima baga-baga harorona na mangulahi na gabi haheheon dot hanguluan lao mabuwang mulak bangsona naong taro tubaning damang day nang nabo singotot ta jalan nabo gabi si baga-baga nila sinirhata ay dinarotu apa dua halionan nun hehedo sudi joloma kanamate joloma nung tartuban nagabi hatoban ni si Budis mula-mula tu debata dinarotuhan dapat dua halionan nongan Jesusi membuat kita masalah seluruh di harajan ni wala noddo sada krade mahita manomuno mahararon Kristusi matotong mangarari jala marjaga barita di hararon Kristusi na tibu sada jamitan narga dihita nalau mamareso dilita dohot pattordio namang denang aka jamita ng pinasah niya kapal jamita marhite YouTube marhite langgatan marhite kapal jamitaon pribadi tapi me dinaro Tuhan na padua adi so damang denang William Miller dohot Bibel so debata medjoa reformator Protestan lao mga luluy mulak tu hatigoran taringot ni halon marhite ha porsyon di bagasan Kristus sabing ijo ibana si William Miller lao mga luluy mulak hatigoran taringot di haroron Kristus na panuahaniho di somma si William Miller di jahimana bibeli hati ha William Miller mga luas Bibel patorakon hatana dibuhay ma ibana tuibana angka hahomion ni nasian bibeli dulu ibana ma songon sahalak na mga luluy arta na buni jala jupang na marlopit gadda tod di perbadian manuaton hata nilbata di pangatusyon na di persiajari ibana hasurirangan dohot manat turos songon na marsiajat akka persejaran nasing sian bibeli di bibelon urang si persejaran alay si William Miller di persejari mana manat bukemana bibelon ijahay mana mabahada paroron itu Tuhan padua dia aka gobaran di bagasan buku hasurirangan dada tarhurung di bagasan hahomion debata na gokholong nung mga liot tuhita hata hasurirangon nalaho para deo kita tu are parpudi nalaho masa tanon dang buni damang denang patar hiya dubat tuhita di dia do haroren Tuhan na padua halihuni William Miller dohot torang mga tusi hasurirangani dohot na dumenggan patorakon baritana nasa gobaran hasurirangan nunga torang di bahen bibelisat diri binatang magobarhon akaraja manang harajan di Daniel 7 ayat 17 do paranginan manggobarhon hadabuan Jeremia 40 ayat 30 ay magobarhon manusia manang akabangso pangukapon sa 17 ayat 15 salah perempuan manggobarhon huria Jeremia 6 ayat 2 Efesus 5 ayat 22 Rodi 32 sabdok hasurirangan di buku Daniel dohot pangukapon dilihot donang mardongan hata gobara manang upama mardongan sada ari hasurirangan magobarhon sada ari sa sitong na opak Musa 14 ayat 20 do Hesekiel 4 ayat 1 jalan atakas sa bedama adamang denang si William Miller di buku mana ngajelas di buku Daniel 2 ni pini de buka nesar di singa patorakon bahado tutu tikini haroron Tuhan na padua hasurirangon 2300 ari di Daniel 8 ayat 14 William Miller memilangi akka hatiha na masa dinaong sinulirakon ni akka panurirang nang digonopi do sitong aparjolo o 400 tahun liling na parhatobanon pinopar ni Abraham o 40 tahun liling na hala Israel di halongonan
70 tahun liling na hala Israel terbuang. Jala 70 minggu partikia dilihot si Daniel tu hala Israel. Ima disada Musa 15 ayat 10, Aba Musa 14 ayat 34, Jeremia 25 ayat 15 dohot, Daniel sia ayat 24 tekas. Dia do bilang-bilang nih dang na diterka-terka, dang na diraba-raba, dang manang na dikarang-karang. Jelas sulit. Ila miller majakon pangatusyon ng tarbaritay, ima pangurasyon inganan nabadia, ima papitahon tanoon mardongan api, dijugul honibana do marsiajar bibeli, lau marnida akan nalaho masa sugut. Jupang nama hasadaon ni Daniel walu doho Daniel sia. Damang dainang di pasajari mana di Daniel walu suru-surua di titong selaho pajojor malapatan ni pangukapon itu halakon. Daniel walu ayat 10. Dijung ni biduon sada sian sadok pangukapon na di Daniel walu so naso di pajojor di Daniel walu ayat 27. Ima taringo ni 2300 ari. Dungi rodo suru-suruan ima madapot to Daniel jalamadok. Apala ipe au borhat pabotohon tuho pangatusion. Daniel sia ayat 22. Ido na mangerupi ibana bahen mangatuh si taringo 2300 ari. Ita dapat pangatusion salu nai dukon mangido si Daniel asa atong tibangi mahatay jala para teatehon pangukaponi. Daniel sia ayat 20. Odo hata padjulo siya suru-surani nung pola binuhol 70 tahun minggu taringot tu bangsom doho taringot tu hutam na badie. Daniel sia 24. Hata na disalin binuhol lapatan na digotap 70 minggu manang 410 ari manang 410 tahun digotap alay sia dia pangukapon taringot 2300 ari dang lipe sada sian hasurirangon Daniel walu naso nyatusan ni Daniel jala saunari pinatorang ni suru-suruan nai jala alamu mulani 70 minggu ima olat nina ruari hatai ikon ulahan paulihon Jerusalem. Di Daniel sia ayat 25. Dapat ni Miller molo dibahin ibana patik ini ninggamma dapat ibana mulai ni 70 minggu sian hasurirangon 2300 ari. Oma bilangan ni natasura di Daniel walu ayat 14. Mo dapat ni si Miller marhite panurirangon ni Daniel jala di pasajari mana bibeli dapat ni mana. Di dia patikia si 2300 arion da mulai sedia sa rodi lanjut. Ari hasurirangon nagumajang surat ni hasurirangon ni Artasastra raja sian Persia di tahun 457 ada orang Masehi on masurat na parpudi siya tulu surat na mga luwas halak Jahudi lau paulihon putar Jerusalem jala mengulahon musek panabaw di joron di bata surat na patuluhonon ido na sumikop sian saluhut jala ima mula ni hasurirangon 2300 ari manang tao. Tamang dainang di bagasan hasurirangon bolonon Daniel manuyakon olat ni naruari hatai ikon ulahan paulion Jerusalem saha rodin na mamiyahon pangarajai adong 62 minggu hasurirangon sian na ipakaluar ima sian
tahun 457 manang 430 ari hasurirang ini manang 480 tahun ari sa sitong na molo ari sarupa may itu sa tahun molo manghihuton bilang-bilangan ni panurirangon na narong di Bibel. Alay patiki di harwar hot tahun 457 adorang Masehi. Di bahem may 480 tahun saha di tahun 27 Masehi. Hata pangarajai pabuahon na miniyahan di tahun 27 Kristus tardidi dimiyahi to di perbadia ulam ni apostol 10 ayat lalu. Dukon ibana tardidi borha ma Jesus tuluat Galilea macam tahun barita na uli debata ninnaro nunga dapot tikina nunga songgop harajaw ni debata. Markus sada ay 14:10. Mamang hitung-hitungan na si 480 tahun ni ima sah may masih 22 minggu ima sah may mana tahun 27 di tahun 31 Masehi di persitungan ni minggu hasulirangon na parpudi tulu satu tahun dukon padidion ni Jesus tasilang do Jesusi sadok pamilihan na diulahon na say laon na manggobarhot to anak ni biru-biru ni debata diujungi marhite hamamate ni Kristus di Golgota. Gobbaran nung apajupang dohot kinobbarhon na jala perbuena sa luhut pelean dohot panabaw ni nung masohot. Damang day na omma bilang-bilangan na sahat rodi taon 30 dinatasilang tuhata Jesus. 70 minggu manang 410 tahun ng tajahasin nakigani sumurong doy partikian na dilehot to halak Jahudi na marujung may di taon 34 Maseh ima marhite Sanhedrin na sida majua barita nauli. Umma bilang-bilang ano ulaw ni apostol onom ay 1:7 malo di ponggol 410 tahun disima hasurirangon 2,300 tahun adong masih sana saray 1,810 tahun digonopon di saluhut hasuriranganin bilangan nay ima na mabuan hita tu tahun 1,844 si William Miller dot halak Advent lapatan na halak na paimaon haroron ni debata na pagjului porsia ia inganan na badia di Daniel 8 ayat 14 itaw tano oddo di baini di doknasida narona ma Kristusi na paulihot tanon marlongan api di tahun 1,844 Oma di pasejarah namang di bagasa seninggon tinogo ni pangaropa sada pangaropa tada bang dainang natape na dijahan ni si William Miller na surat ni si William Miller panurirangon 2,300 tahun mulai siap tahun 457 ada orang Masehi atau sebelum Masehi di tahun 34 marhite Sanhedrin majua barita nauli di tahun 34 Masehi di tahun 27 Yesus dimiahi manang na dibaptis di tahun 31 Yesus dipersilakon si sama ari sa tahun 34 Masehi dietong-etong si William Miller mah 1,810 tahun saham may di tahun 1,844 memang gabi hailawan bulot di si William Miller ala na tak nido pwede bilang-bilang imana na paimaon Tuhan na padua dia tohoro memang di namar pidda debata pidda panugasion debata a Jesus sian joro na badia tu joro na sun badia isang dokon di gobaran na sa pingon
ida magobaran na di sapingon nalaw marnida ari hasurirangan ni di 70 minggu dohot 2000 toras ari saluhut hasurirangan ipuka siya tahun 457 sebelum Masehi jala manuwiratkan akan nalaho masa taringot si palua pangarajai nagabe ujahan siyan hasurirangon 70 minggu marhiti ujahan natugu hasurirangon 2300 ari marujung may di taon 1844 damang dainang songon panutup ripunan na songon akka na parjulo ulang miller lot akka ale-alena dang sikko mga tusilapatan ni barita na binaritahon na sida pikiran na rawa rosyan sainal laon adong di tonga-tonga ni Huria manudati na sida sa hatu pangaripunan na sitong di akka narikot siyan hasurangani ido alana tung penasida mamaritahon barita na pinasahat ni debata tunasida lao si pasahaton dilua pertiyon alay alalipe na sida dilapatan ni salhuna gabetar hilim na sida alay debata saut patuduhot dengan dibasana marhite dina mga loas barita paruhuman di baritahon doho sitong dabang dainang sa dabaga-baga ng sipaymotta ima haroro ni Tuhan na padua halihon ditugu pangaraw pamahita ikod tinugo niya pangaraw pamahita asa topang porsiya tu debata nyalaw pa imaon haroro ni Tuhan na padua halihon so nang mapasajara dihita na buh pasahat siyang giya mah nang pe haylo bulon na dapo ni si William Miller alay marhite na posona nyonya white tipatolang do tuhita musekkan marhite surusuruan marhite pajahaw di Bibel marhite parsejara sa Bibel ima narona matuhan na padua leon mano muhita jolma ganup na porseya ibana martanya kita alay Tuhan Jehovah mauliati Tuhan ilekodi hamitikin alam maksiaja sa iurupi hami Tuhan ajari kami Tuhan nasa buhay kami mariharia paimahon harorom na paduhali Tuhan tugu-tugu kami Tuhan di pangulo nami di na manomo harorom Tuhan segudang do pikiran narwaro pikiran nami jala Tuhan olo kami lilu Tuhan siyan hasitongani alay porsiero kami tuho Tuhan na tugu-tugu mahami nalaw paimahon harorom na paduhali. So ni mapasajara dihita di bagasan sa tikyon debata amaso-maso hita oras